Ac o, o wel, mae isio darganol i darlledu yndo oes? Dyna di'r pwynt. A mae isio ni gymryd cyfrifoldeb dros y peth yma. A rwy'n gwybod o warthus bod S4C yn dal i gael ei redeg o Lundain o ran natifolrwydd gwleidyddol. Felly, glirwch ni, datganol i darlledu, nid yn unig datganol i S4C, felly fysa chi'n datganol i darlledu cyhoeddus yn ei gyfanrwydd? O, mae hynny, dwi'n meddwl bod hynny yn siŵr o ddigwydd yn fuan, oherwydd dwi ddim yn gweld y BBC yn parhau, yn enwedig ar ôl eu perfformiad nhw yn y referendum yr Alban.